Dan tepat di pada kemudian saudara jom kini ke Modern Football Bapins ayo kejing tapi nak bentar jom kini jom ikut Tulis non ya tulis Lingkong nalis ng naka-onside ng squad club. Kapten ide Kandak Hanglan jersey number 4 dan Banker Sean Rendang Shalan Mixer yang terdapat Jefferson Long Plum. Good ball. Jersey number 7.
有习惯率啊，然后。Pure player yang gol kebaar lemba Medding jersey number 7 Sport Club Persha ya Kasmet Sport Club Agapur Shivaji Steng. Sashi Sen kali ini permana kolong Kalai Torek John Mentau Benai kata lasing Torden ke semi final kebaar John kini ke tournament. But kitim kiban yakon kene ka semi final kan long hapdeng kan nong se Sport Club Persha ya ka Smith Sport Club Agapur Shivaji Steng. Additional time kalong 9 minute. Additional time kalong 9 minute. Dan ngikit bab keruang ikiri ya kepam rio